Go, Swiss. Comment na tarunan. Oh, hindi. Tara, on the way. Bukol gada. LeBron James. LeBron James. I hear LeBron James. Go nyo pa? Kaya nyo pa ata eh. And Oh, good. what pa? Wala akong for science. Sino gusto aliw? Aliw. Alley-oop to James. Gago kayo. Surprise, motherfucker. Kaya tarot na tayo ng game point. Your top tower is under attack. Ay, napatay ka na. Sorry, naglag. Iniikon nan. Kung kumausap, di nagsisin eh. Ito na nga, direct yun. Alright, let's go, let's go. Hey, Jim. Baka gusto niyo yung basketball. Pinakanta ko ng LeBron James. Of course. Wala, learning curve ulit kinuha. Bakit lalaki natin? Rolling. Lalaki natin. 30 May word, seconds to battle. Ulit ang laki ko. Sila ay may pulo. Ah, tanim mo. Ah, tanim. Huling-huli sa camera. Huling-huli. Tara, Pakitin natin. Lubungin natin. Lubungin natin yan. Dito. Eh. Akit yan. Pero bumaba na. Babalibag ako pa ba ng blood grenade? Attack. Oh, Nahulog ka na, tanga. Tapos the word good pa. morning. Bima, good morning. Rolling out. Hard times. So yun, hindi. Courier ko, andito pa. Hindi. A rolling stone. Ay, nagtotrow. Rock on. Ikaw, sinakalagpas. Ay, hindi pare. Dito ba? Coming in. Dito. Ew! No, So, yun. yung boy, inuulaan niya si Owen. Yes. Para sa akin Iniisip ko talaga. eh, no? Para sa akin talaga, pare. Ay, hindi, konti lang. Uy, lumasyon dito yung boy. Maago ko pala XP. Ay, dito ko ba? Sorry. Hey, that's all, sige. Sa akin talaga yan, pare. Tiny. Swerte ako. Coming in. It's not funny. Of course. Okay, sige lang mo. Kita ko naman. Kinuha ko na. Forward. Saan mo na? Tatamahan ka. Rock on. Will return. Hindi, makapatay, boss. Oh, yeah. My favorite chord. Hindi ko na skillan eh. Hop. That's good. Rock on. Head for the Hindi, glory. pare, palaga mo. Nice one. It's hard to be this good. Holy shit. Tango, pare. $110. Tara. I gather no more. Saan to? May skill ka? Instant ka na. 2 seconds. Doon natin ka na. Nice one. Of course. Buhay pa ako. Ito. Ano na po James? Ako bahala sa trash talk. Tumakan ako. Rolling out. Ululi ako. Wala. A rolling Pare. stone. Hindi ka nga na, bestie. Yes. Patay ka na naman, Razor, my boy. Wala na akong damage. Wala na akong damage. Sacred grove awaits. Wala akong And get blood. kaya. 1 HP. Kabila ako. Lungkot. Andito, nag-TP. Tara, try ko mag-TP, pare. Ano? Below dust. Kot. Dalawa. Ay mo. Rolling. Rose, commit mo. May dust ako. Go. Head for the quarry. Coming in.
You got it. Akin yan. Kinuha, ano? Tignan natin, Ker. Tara, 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 Ker. Right away. Your middle tower is under Tapos sabi attack. mo lang naman, dadaan ako. Hindi mo sinabi mo, patayin mo. Uboy pa yun. Yun, mo. Smack them. Dito lagi yung boss. Rolling stone. Hoy! Fun. Buti may orbs ako. Okay, second. Wala ko Stone. Tiny. Uy, Papunta nagkaano dito. sa akin, no? Kasi naman itong kupal na to. Oh, sana huwag ka mag-bash. Pa-pray muna ako, ah. Bash, Hey! bash, bash. Ito natin daw. Ayun, natipay. Natipan. Lebron. Hard. Sige, rap. With that bash. Lebron. Di paano yung kalaban mo? Try ka? Try ka to? Head for the quarry. May mamamatay. Oh, matay. Oh, Ano yun? You made your bedrock. Now die in it. Sure. Dog smash. Comment na na, tara na. Oh, hindi. Tara, ano eh. Rolling. Bukor gada. LeBron James. LeBron James. I hear LeBron James. Go nyo pa? Kaya nyo pa ata, eh. And Oh, good. Is under attack. what pa? Wala for science? Oh, Sino gusto alley-oop? Alley-oop. ang gago kayo. Kaya tarot na tayo ng team point. Your top tower is under attack. Chrono mo ko. Chrono mo ko. Ay, napatay ka nan. Sorry, naglag. Forward. Rolling. Tawag na naman ang kasama mo. Hindi kaya, Try eh. natin. Tara, lead yan. Razor. Forward. Tata. Double hot sand. Of course. Patay ito. Ano to? It's not fun. I'm under attack. Post nyo para sa akin, guys. Ay, baka masakan strike ako. Head for the quarry. No, take I know. rock on. Arcane. Parkin ko nan. Parkin. Sure. Nan, parkin nan. Parkin. 3, 2, 1. Pas Ito, mo. sino to? Sino to? Tos? Me. Si VP. Rock on. Uy, grabe naman yun. Not fun. Nice. Right away. Di na nakapag-doko yung Razor. Your top tower is under Rolling attack. stone. Hindi na lang, may das na. Sure. Illusion. Mid, oh. Tipping out, tipping out. Toss kita nan, toss kita nan. Nabash ako, pre. Umabot. Kaya nga, eh. Oh my. Tatlong bash? Ano yun? Daya. Ginaya tayo to. Boker. Wala akong Napaka-ulti. magagawa. Kuya mo na, kuya mo. Palagyan, oh. Boom. Nice one. Kulit nitong mga to. Walang chrono, nagamit. Pwede The natin seeds of magpa-farm yan. Oo. you got it. Ito. Tara nan. Smoke tayo nan. Dito. Going. Rolling out. Pero meron pa ako smoke. Make a fine. Wala pa akong dagger. Mid ako, mid. Tara. Walking. Pupunta ka. Toss. Rolling stone. Kahit pa nga. Run out.
Uy. Boom! Balik ka dun. Radiant structures are West, may fortified. water rune ulit ako. Buti pa si Jim. Ay, sorry. Ay, Uy. Pamidas pala yung isa. Of course. dito. Wala ako pa na. Hindi water rune yun sa akin. So West, kanina ba na West? Gather no. Uy. Rockfall coming. May kataklitin Ayan, na. okay mo pinatay. Oh, The Ah, enemy's wala. top Ito. tower has Saan mo nan? Walang skill, walang chrono, walang kataklitin. Side. Wala. Nandiyan saan ba? ba? Kinancel ba? Your middle tower is under attack. Ang mga tayo eh. Balibag tae. Orme. Tara, walang ano. Baba. Tara. Walang chrono, walang kataklitin. I'm under attack. Opya! Pirang ka na naman ninan. It's a prank. Napawa na, ulti ah. It's a prank, Painan. Minan, no? 10 Bakit seconds. nakatiran doon? Hindi mo galing doon. Hindi, nakabang yung green. Na ano ako? Silence. Daw yan. Eh, jita. Gay. Diba? Oh, walang corona. Dwayne, bro. Dito yung Void. Ay, no. Nice ah. Bak na ako, pre. Going. Tangking na mo. Oo, dumirin kasi. Holy shit! I gather no more. Uy. Sige na, Yules. Thus a rock kill. A rolling stone. Ano pa ba? Ayaw niya pali. Shingan Kelly. Meron pa ako. Strange time to hibernate. Suy. Pare. Wala akong skill. Out. Ba? Patay ako. May salva ako dito. Dire structures Okay lang kasi are akit ako. fortified. Nakasisigaw lang wala skin. Oh, wala nagsabing mag-go tayo ah. Lebron. Yeah. Bakit kasi mo punta? Top kita, Wes. Ang level 1. Rolling Pwede ko i-coil tapos toss mo. Palabas? Sige. forward. Ano ba? Tangking na. Ay, ano? Smack them. Night. Ay, wow. Dalawa. Okay lang yan. Basta hindi tatlo. Your impertinence. Uy. Wala yung clock dito ah. Sige, ano. Wala na akong ano. Hindi patay na yan. Tulog na yan. Oh, ito pala pinaano ko kay Nan. Creatures. Good Mateo. night. Going. Kasi wala eh. Ay, Ayun, no? Invisibility. ano ba yun? Connecting. Yung mga LeBron. Connecting flight. Uy, kagsi, muli na tos. Hindi palo ako. Palo Okay, lang. paluin mo. Muli na tos, toy. Wala kasi ako mana. Taragis. Ito pa. Careful. Void. Ito? Sige, push na. Of course. Iingat sa void ah. Hindi, nasa top. A rolling stone. Tayo mo, ulti ako pa. Hindi ka pa ako. Mage na no. Ay, ikaw ba yung natos? Pwede to. Walang mana to. Ray, gago inabot ako sa ilalim. Coming. Coming. Connecting. Parang ganyan, gaganyan. Ay, hindi naman nagkakawakit sa tao to eh. Di ba ano? I mean, Hindi, pagka Wind Waker na, pwede na sana yan, kakampe. Haste. Uy, bumalik.
Was me. Force staff. Parsa pa si Rolling out. Gusto tulong. Dito sa taas. Rockfall coming. Wala. Men, to. Soak it in. Siksik mo. Uy, Eh, siksik mo. Give me more. Amang trash talk lang. Pwede tayo, tara, bot pare. Go, may sentry ako. Head for the Kaya mo na. quarry. Gege. Not yet. Ito. Sure. Go. A rolling stone. Hindi na puputo yung Your ano bottom pag tower is under no? attack. Pag nagpipad ako. Ay, kala ko sa ano? Sa iba. Uy! Pwede tayo, gumawa pa rin. Now. Okay, go lang ng go. Hindi ako. Pabigay na I gather no loss. Bigay Pwede ko na. lagyan ng obs dito. Ayun, buka. Ayun, oh. Bigay Ben, walang bigay. Seeds of fortune. Gather round. Uy, wala. O yun, patay ako. Oh, taragis. Oh! Okay tayo? Autumn comes to crush them Ayun o, lumatapan. to the grave. Sayang hindi natin na-burst. Ow, alive. Oh, alive. Baby. Malayo din ako. Hindi ko na-follow up yung burst. Dire's structures are fortified. Ang corona. Okay. Your middle Ge. tower is Yo. under attack. Tara, TP agad. Uy, walang tinamaan kahit isa. Nan, sentry nan. To the grave stone. Right away. Pasan nyo. Russian. Uy, meron pa yun ba? Ano na? Ayoko. That's in the wind. Naglagay ako ng word. Rito. Nasaan na? Wala na? Russian tayo, hindi lalaban yan. Walang BKB. Tara mid. Obs ako. Go. Papunto. Inbox. Cooldown. Papunta sila. Nasa rest. Okay, tulungan niyo to. Bye-bye. Buhay na yung buhay. Out na? Careful, guys. Ingat. Uy, alive. Nice one. Lain box. Pero, kaya actually, You got it. 4 seconds. Ayun o. Papasok yan, boss. Pasok yan. Pero pare. Mag-ulti yan. Rolling. Binibait ni Wes. Of course. Wait, lalagay ako dito sa ng obs. Naabot Patayin sila. natin to. Right away. Uy, papunta na sila doon. Let's go. Pupuntayan doon. Kaya naman. Head for the Grabe naman quarry. yun. Ang ganda naman nun. Ethereal ata. Ayan ako. Ayun, Up just na. A rolling stone. Wala si Ker. Pwede tayo ngayon mag-Russian. Hindi papalagyan. Walang chrono. Walang kataklisim. Tara. Boss na rin ta. Uy, I gather no Uy, dito na. Hindi pa palag. tiny. Wala sila. Ikaw, yun na. Uy, likod ako. Parang full rounds. Patay ako, boss. First up kita. Patay ako. Normalin ko to. Normally. Bumalag sila, no? Traverse. Ewan ko ba dun? Tanga, wala Pati nila pa, pati pa. ulti. Hindi nila. Para. Nasa namin, Ano? guys. A rolling stone. Tulong mga kaibigan. Tulong. Naku, Uy, lumipat. may bot pa, swerte. Tulong. Nakita mo. Nangyari sa inyo. Napaganda pa nila yung mga... Sabit ko sinan. Second thought. Napa-ulti. Hindi pa nakuha ko saan. So, Silence. Gather round. Bakit? o, paano na?
Lie fallow in Pinak your pa. grave. Be of silence. Tara, Roshan, Roshan. Ano? Yung pa daw oh. Hindi naman yun. Oh, gabi na, oh. Hook shot. Get up if you can. May corona. Sige, nandito yung Void. Walk on. Simpi ako saan. Geng. Going. Ay, may ward. Roshan has Okay, mato. fallen to the dark. Immortality. Go. Head for the quarry. Baka makapag-BKB ka. Wala skill, wala skill. Ano ko? Hindi mo yun. Forward. Ayan. First up mo na. Wala. Your bottom tower is under attack. Patay ka ba, Wipi? Ano? Skill mo. Your bottom tower is under attack. Nag-BKB na. BKB na yung inbo. Boy na yung void. Kaya tao. Five walker. Hindi pa Wait, tayo. no fight. Save lang natin. Save. First up. First up. Force up. Corona, malapit. Kaya kasi ng Wind Waker, ibon ko mga kapatid. I know. Wala skill ah. Walang avalanche. Kita ka! Uy! Ay, no? Ay, kasi ba ba? Busy sila eh. What is Cancel ko, BKB? cancel ko, Sige na nga, may BKB BKB na ako. Tara pare, salubungin natin. Ako lang isa. I gather Tara, sa lubong sa bak. Buyback sweet. May nag-buyback. Makita ka. Ang gulo ka Kita ka. head for the Yeah, takwa. quarry. Wala yun. I know. okay lang yan. I know. The Space enemy's pa. I bottom know. tower has fallen. That was all planned. The enemy's bottom barracks has fallen. Ay no, Void, oh. balawin nyo tong void. BKB ah. Walang pamutol puno yan. Hindi mabot, baby. Nay, you took that Go, escape go, too go. far. Tiny. What have we here? Split ba? Head for the Wow, quarry. si Wesley. BKB na, nag-BKB. Docker. Ay, niwalay sila, iwalay Sige. sila. Bigyan ka tayo sa... Next smoke. Rolling. Alam, makapag-BKB pa. May void na. O yung mag-BKB. Ay, tara, push nyo. Uy, tuloy. Rolling out. Buff mo nga tanan. Buff mo tong ilo ko. Nag-chrono na yan. Ha? Buff mo yung ilo ko. Uy, gawa ko, inano ko. Gusto mo naman. Tama ka. Uy. Dadya ro, no? Tama ka eh. Ay, Dami. Madami dito. Uy, dito. Grabe naman yun, boss. Ayun oh, patay ako. Wala pa akong pati win kakampi Thank rin you. ako, no? I'm under attack. The enemy's top Ano, tower halika na. has fallen. Paano na? The enemy's top Uy, tower saan ka punta? has fallen. Na- The enemy's bottom barracks has fallen. Get him. Oh, Ong! Grinono, pati kakampi. and bad. Oh. Sa may bulsa. Sa may laptop. Going. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen. You now have mega creeps. No. Nag-medium. Oh, yun. Okay. Ike. Victory. Etched in stone.